Jujuran tuh kada usah dipikirakan, musim Covid ini sedikit haja. Iyalah. Astaga. Aku nih ha. Tuh nang di situ kan, kawan itu. Di mana, di mana? Kadada kah kawan sagawian tuh yang menarik bagi ikam? Oke. Kalau nah. Produk apa ngarannya ini, Ben? Cloris Men, ini Cloris Men. Nah, ini gasan lalakian. Ini gasan lalakian. Oke. Dibutuhkan pria. Dibutuhkan pria. Pria udah beisi butuh. Tambahi lagi. Oh. Dibutuhkan pria. Cloris Men dibutuhkan pria. Nih, nah, yang pertama lah, ini produk apa gerang? Nah, yang pian japai atau yang pian pegang itu adalah hand body lotion. Hand body lotion. Gasan awak kita. Gasan awak mau lah putih. Mau. Ini. Memakai terus, asal rutin setiap hari memakai, insya Allah putih. Nah, itu awak hirang kayak aku nih mau lah kira-kira yo. Hah? Mau. Mau, pasti mau. Karena kenapa mau? Pas bahan-bahannya terbuat dari bahan alami dan banyak kandungan yang bisa membuat regenerasi kulit kita. Itu fungsinya. Ini ada kopi juga. Ada. Maka aku katuju banar lawan kopi. Wah, pas banar buhan pian nih yang pencinta kopi. Nah, kopi lagi pian yang katuju kopi, mengopi. Ada keluaran Cloris Men Coffee. Kopinya pria sejati, kopi latte. Nah, ya, kopi latte. Ini apa jua, mengandung apa? Ini mengandung kolagen. Nah. Oh, ada pemutihnya juga. Ada pemutihnya. Tapi dari dalam. Dari dalam. Oh. Menghilangkan jerawat. Jadi mendetok, jar urang lah bahasa istilah dokternya. Oh, iya, mendetok. Iya, mendetok. Nah, jadi mulai dalam merawat. Ada perawatan dari dalam, ini kopi latte-nya. Ini kopi latte. Yang ada yang ini pang ada juga. Iya. Chico Jericho. Nah, apa ini? Face and foam apa tuh? Face cleansing foam. Nah, ini sabun muha jua. Cuma untuk busa, berbahan busa. Nah, gasan pembersih. Ah, pembersih waktu kita habis berjalanan. Nggih, bujur, beraktivitas kita. Oh, habis olahraga. Nggih. Pakai itu. Yang satunya apa? Yang ini deodoran. Nah. Oh, gasan awak. Pengharum awak. Nah, ini pengganti parfum juga. Banyak jua lah produknya, apa gerang situ. Di sini banyak nah. Ah, banyak di sini. Ini apa namanya nih? Modul aja. Nah, brosur. Brosurnya. Brosurnya di situ. Ada sabun. Sabun. Sabun muka. Sabun muka ada. Apalagi nih? Ini banyak, ada deodorannya ada. Deodoran. Habis itu kopi. Iya. Hand body. Gel. Hand gel ada juga, sanitizer. Oh, nah, sanitizer ada juga. Habis itu krim. Krimnya ada. Kenapa, Ben, bisnis yang kayak ini? Ikam awalnya ikam menjalankan bisnis online kayak ini nih. Oh, inggih. Pertama itu ulun melihat iklan Cloris Men ini di Facebook dan Instagram. Nah, dulu tuh ulun 2020 jua ai, awal-awal itu hanya melihat iklannya, tapi penasaran. Ya. Nah, penasaran, handak memakai. Habis itu belum terpakai. Berkelanjutan di bulan Agustus ulun gabung di Iya. Berarti hanyar aja nih. Apa? Hanyar aja. Hanyar aja ulun. Nggih. Hanyar gabung. Tuh gabungnya lah, langsung gabung lah. Gabung di tanggal 18 kalau kada salah ulun tuh ngorder, gabung jadi reseller Cloris Men ini. Nah, Oh. Itu. Ini yang khusus agen di daerah Hulu Sungai Tengah. Nggih. Berapa orang sudah? Untuk agen atau reseller itu di Hulu Sungai Tengah atau Kota Barabai itu baru satu, hanya ulun. Berarti Nah, di kota-kota lain ada. Kota-kota lain ada seperti Kandangan. Berarti ada juga nih misalnya handak di kota lain, daerah lain, kecamatan lain handak mendaftar gitu lo. Nggih, boleh. Mendaftarnya ke mana? Mendaftarnya langsung ke ulun bisa juga. Jadi reseller ulun. Bisa. Oh, jadi reseller lah, jadi reseller atau agen. Agen. Nggih. Ikam manuakan, membagiakannya. Nggih. Karena didaftarkan ulun, nah dilaporkan ke Cloris Men pusat. Gitu. Nah, ini kan Cloris Men dibutuhkan pria. Iya. Amun dibutuhkan bebinian pang? Dibutuhkan bebinian tuh kah? Apa? Ah, maksudku juga kayak ini, bukan ikam pikiran ikam. Iya. Ini nah, Cloris Men ini cocok kah dipakai gasan binian jua? Oke, jadi ulun jawabakan. Nah, Cloris Men ini kada hanya untuk pria aja pang, bisa juga dipakai oleh binian sebenarnya. Rasuk jua kayak itu. Iya. Nggih. Rasuk jua, jadi kada masalah. Misalnya ada batakon, eh, boleh lah ulun misalnya binian nih memakai ini. Boleh. Boleh ya. Boleh banar. Oh. Kadada. Kalau ya terus di tulisan Cloris Men dibutuhkan pria. Iya. Hanya pria misalnya. Karena kan memang ini peruntukannya untuk pria. Cuma dipakai oleh binian kada apa-apa. Kada apa-apa. Nah, tapi tergantung kulitnya jua kalau. Tergantung kulit. Nah, karena kulit pria itu beda dengan kulit binian, kulit cewek itu. Bisa ampih jomblo bila habis makai Cloris Men ni lah. Wah, nyata, tapi tahu jua masih jomblo pang. Ikam masih jomblo lah? Masih, alhamdulillah. Duh, hei. Promo, kita ni promo barang kah, promo urangnya kah? Ulun kawa keduanya pang. Aduh. Keduanya pang lah. Keduanya. Keduanya. Ya, ini menarik lah, pemirsa. Nah, kawan-kawan berataan, para subscriber ulun, ini menarik. Ini umur berapa gerang, Ben, ikam, Ben? Ulun masih anum. Alhamdulillah masih 26. Di bawah. Apanya? Eh, di atas 25. Di atas 25. Di atas 25. Nah. Mas sudah bisnis kayak ini nah. Oke. Ini mulai dahulu aku lihat bisnisnya banyak gitu, bisnis online. Iya. Kam lebih nyaman di bisnis online kah atau bisnis lainnya yang kada online, misalnya apa yo? Apa, offline? Offline misalnya. Kam lebih nyaman di bisnis apa? Kalau ulun nyaman di bisnis online, Bang. Nyaman di bisnis online. Oke. Kenapa? Karena sekarang atau wahini itu banyak beralih ke online. Nah, eranya sudah. Eranya sudah beralih ke online. Kan banyak marketplace atau website e-commerce ngarannya. Ya. Nah, itu menyediakan wadah untuk kita penjual-penjual online ini. Jadi itu sangat mudah untuk kita berjualan. Nah, di sana. Makanya ulun katuju bisnis online karena menjangkau semua masyarakat seluruh Indonesia. Dari dahulu ikam ini kan menjual baju, menjual gelang, menjual macam-macam. Macam-macam lah. Inggih. Apalah itu nah, sampai ke Cloris Men. Bujur, bujur. Ini produk yang ikam jual ini. Oke. Masih-masih nah aku lihat ya lah. Ikam handak mempertahankan lanjut terus kah atau memang untuk saat ini haja kah, memang kayak apa? Atau ini kan tampulu ikam kadada, cuma ikam satu-satunya agen di Barabai. Iya. Kalau produk-produk lain mungkin kayak baju mungkin banyak. Banyak banar. Ya lo, mungkin ikam pindah ke lain yang kadada lah. Oke. Berarti kan ini suatu terobosan baru yang orang belum ada di Barabai. Barabai. Iya. Mungkin ini menurutku atau menurut ikam seorang, lebih bertahanlah dari bisnis ikam yang terdahulu. Kalau ulun ingin meneruskan bisnis ini, nah, kenapa? Nah, ulun jawab lah. Kenapa bisnis ini ulun lanjutkan? Pertama, di Cloris Men ini kita disupport habis-habisan. Nah, disupport itu pertama ada grup. Nah, ada grup seller seluruh Indonesia. Ada grup seller Kalimantan. Nah, di sana dibimbing, di sana ada langsung CEO-nya yang ampun ini. Jadi kita dibimbing untuk bisa berjualan online. Berjualan, oh, iya, berjualan online. Online, kayak apa caranya. Nah, itu banyak dilajari lah. Kawanan pang udah ada manukar lah. Alhamdulillah ulun menawar kakawanan yang parak, kayak kawan segawian, kawan di kantor, ada sudah yang nukar gitu. Kira-kira nang di-PDKT-kan tuh pang ditawari ya jua. Di-PDKT-kan tadi. Eh, apa? Ditawari lah. Ditawari. Jadi agen, handak lah, handak lah gitu lah. Ditawari secara tidak langsung pang ulun. Persuasif. Persuasif kayak status kan. Itu tidak langsung kan, kada langsung lagi belum. Kalau ikam langsung mambawai inya gitu nah. Nah. Hah? Kaina ulun bawai ai habis ini. Habis ini lah. Habis ini pas nih nah. Iya, jadi bawainya kita langsung lah bergabung. Tampulu balum banyak kayak itu yang jadi agennya. Iya. Kayaknya tapi melihat dulu. Aku nih asa kepingin pang, tapi kopi kah kena yang menghilangkan muha aku yang kusam, buluk kayak ini nah, Iya. Hirang kayak ini. Jadi pian bisa dicoba dulu ya. Nah, aku nih kembali pulang kita nang ke pembahasan awal tadi. Nih, selain promosi ini juga, apa ngarannya nih? Masalah bebinian. Iya, nggih. Kadada kah kawan sagawian tuh yang menarik bagi ikam? Oke. Kawan sagawian yang menarik. Oke, menarik leh. Kawan sagawian tuh berapa lagi ya? Oh, ya umum, aku kada menyebut ikam begawi di mana tuh, nah, kada sambat kawan sagawian ikam karena ikam tuh begawi di mana-mana. Kayak orang-orang banyak gawian. Entah itu di pelatihan, tetamu di pelatihan, tetamu di workshop, tetamu di suatu tempat gitu nah, nang organisasi. Apakah kadada yang menurut ikam menarik bebinian? Apakah kadada yang menarik? Itulah yang ku tanda kutip yang menarik. Apakah tidak ada yang menarik? Ada, ada yang menarik, menarik perhatian lah ya kalo, pasti ada itu. Pasti ada. Aku kira-kira tahu lah. Pasti ada itu. Aku kira-kira tahu lah orangnya. Tahu, kira-kira tahu dah. Kira-kira tahu bang. Wah, intro nih, nih. Ya. Aduh, kira-kira tahu bang. Nah, pasti ada lah yang menarik kan. Apa yang menarik, menarik hati. Menarik hati. Iya. Ya, aku anu lah sedikit lagi, sedikit pertanyaan. Nih ibaratnya nih ada nang membawai becapat gitu nah. Oke. Ikam nih mapan sudah. Orang tahu ikam begawi apa ya lah. Ada yang sudah membuka hatinya gitu nah. Ini yang terakhir mungkin pertanyaanku. Siaplah ikam? Untuk saat ini kah? Iya, untuk saat ini. Kalau ulun saat ini finansial belum siap. Apa finansial belum siap? Finansial belum siap, tapi untuk misalnya kan nih ulun nikah lah. Wahini jua misal untuk kehidupan apa, untuk sehari-sehari atau sebulannya itu ulun siap sudah. Cuma untuk sekarangnya belum siap. Karena apa? Jujuran. Jujuran tuh kada usah dipikirakan, musim Covid ini sedikit aja. Iyalah. Iya. Astaga. Aku nih ha. Tenang di situ kayak kalau gitu. Di mana, di mana? Kenapa mana kau dipangkai apa aku nah. Iya, oke, sekian dulu podcast kita hari ini bersama Kang Ben, Bang Ben ya, sekian dulu podcast kita bersama Bang Ben hari ini. Dan buat teman-teman yang ingin lihat-lihat produk dari Klorisman, ke mana Ben? Di IG-nya apa? Oke, IG-nya lah di klorisman_murakata. Nah, follow aja IG-nya dan kepoin IG-nya. Nah. Dan gabung sekarang atau coba sekarang. Iya, nah itu. Nah, itu tadi lah. Jadi buan pian kalau handak melihat dulu produknya bisa dicek di IG-nya tadi. Dan sekian dulu podcast kita hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hilang suaranya.